Ndai bat na makam masham hkaja ga ngu ai lamang hta, lai wa sai bat hta karan kachyan lai wa sai Catholic Social Teaching ngu ai ga baw hta na, Right and Responsibility ngu ai ahkaw ahkang hte lit magam lam ngu ai ga baw hta na, Catholic nawku hpung a hkringhtawng labau hte wa sara byin ni a ahkaw ahkang hte seng nna sharin shaga ai laika nkau mi hpe karan kachyan mat wa na nngai. Tatut magam hta shinggyim ahkaw ahkang gaw yawng a matu maren mara re ai hpe dandawng ai hku nna anhte mu lu nga ga ai. Dai ahkaw ahkang ni hpe hkungga ai lam gaw mungdan langai a shinggyim ngat pra masa hte sut masa rawt jat galu kaba wa na matu shawng nnan na masa rai nga ai. Rai tim, dai ni na anhte a shinggyim uhpung hpawng ni hpe atsawm sha yu dat yang, lai wa sai shaning 77 ning daram hta shinggyim masha yawng a tara rap pra ai sari sadang hpe teng sha masat masa galaw ai, hkungga lara ai, makawp maga ai hte n-gun jaw ai lam nga ai kun ngu ai hpe myit yu shangun nga ai. Shinggyim masha ni hpe zingri zingrat ai, kabai kau ai, sat kau na matu pyi n htingnut ai, ndai lam ni gaw hkam sha lam hpe sha madung tawn ai, sut masa lam hpe sha madung tawn ai lam ni a majaw rai nga ai. Shinggyim masha langai a shangai chyinghkai wa ai sari sadang hta madung tawn ai kun ngu ai hpe myit yu shangun nga ai. Wa sara byin Francis a hpunau tsaw myit hte shinggyim kanawn mazum lam, Fratelli Tutti ngu ai laika masat 22 hta ka da nga ai. Bai nna, anhte gaw shinggyim masha ahkaw ahkang hpe tsun shapraw ra ai. Masha gaw asak hkrung na ahkaw ahkang nga ai. Shi gaw hkumhkrang san seng ai lam hte prat tup hkra hkra rawt jat galu kaba wa na matu ra kadawn ai arung arai ni hpe lu la na ahkaw ahkang nga ai. Grau nna, malu masha, bu hpun palawng, dum nta, sisi hkam la ai lam, hkring sa ai lam hte hpang jahtum, ra kadawn ai shinggyim nga pra masa lam ni hpe lu la na ahkaw ahkang nga ai. Wa sara byin Yawhan 23 a laika, mungkan ntsa ngwipyaw simsa lam, Pacem in Terris ngu ai laika masat 11 hta ka da nga ai. Bai nna, shinggyim uhpung hpawng hta masha langai a ahkaw ahkang gaw kaga masha ni hta dai hte maren lit nga ai hpe madun ya nga ai. Dai lit gaw dai ahkaw ahkang hpe masat masa galaw nna hkungga lara ai lam rai nga ai. Madung shinggyim ahkaw ahkang shagu gaw shi a ahkaw ahkang atsam hpe shingra tara kaw na lu la ai. Dai tara gaw shi hpe jaw ya nna, shi a lit ni hpe n gawn n sawn di kau ya nga ai. Dai ni hpe daw mi shadik shatup ai gaw, lata langai mi hte nta gap nna, lata langai mi hte jahten kau ai hte bung nga ai. Wa sara byin Yawhan 23 a mungkan ntsa ngwipyaw simsa lam, Pacem in Terris ngu ai laika masat 30 hta ka da nga ai. Bai nna, mungdan langai hpe yu yang, mung shawa yawng a ahkaw ahkang hpe makawp maga na lit mung nga ai. Grau nna, kaji kadun nga ai mung masha ni, bungli galaw masha ni, num hte ma ni a ahkaw ahkang hpe makawp maga na lit nga nga ai. Mungdan gaw bungli galaw masha ni a masa hpe grau kaja hkra galaw na lit hpe e, galaw na lit hpe koi kam ai gaw, galoi mung shut ai lam rai nga ai. Wa sara byin Yawhan 23 a Hkristan makam masham hte shinggyim nga pra masa rawt jat galu kaba wa lam, Mater et Magistra ngu ai laika masat 20 hta ka da nga ai. Ngam nga ai daw hpe du na ra ai bat ni hta bai matut madat hkam la nga ga.